Engkén, Kak, engkén, Kak. Bener, Kak, nih. Saya masih, masih. Lain kali. Tadi mesti leduk. Kayaknya dua mana sih nah? Tukang maning karpet. Udah sih nyari. Om Swastiastu. Kéngkén grogi tukang ugal ada kenyang-kenyang. Cai pidan ngenang kéné di lab. Raab anu sanggah. Oh, kau. Dini sang rai nak ngalih jodoh. Sang rai jomblo. Kén jomblo kén. Kén jomblo. Ané né. Ngirim ya, aku punya komplit lah ngirim. Yén ya ngajak beli kan. Iwannya luas. Panggil saja dia beli gendut. Dia dari kisi koma dan nol. Catat WA. Ya, Bang, gendingan. Apa? Apa kenalan, Rin? Gending apa, Bang? Benar, rekam lah hati. Live langsung live, nah. Kén, kén, Bang. Nih, betul nih, nih. Kopi ya, kopi. Yé, nyamuk, wé. Dadong ijo. Nak sing balik. Dene kenyang ya. Main ini, Bra. Ini, Bra. Main ya. Mau di jom ayam main gitu. Sing mau vaksin, Gus, mau vaksin. Nyalah nih. Kayak lah. Pusing. Main nanya lah nih. Oh, main nanya tukang becek. Aduh, nyang kéné gendut-gendut, siang jak teteh aja cara bener-bener. Pokoknya tukang ugal paling bagus ya. Ada tunangan ini? Ada apa sih? Kén, kén. Nah, biasa udah di yang kedua. Tapi tetap diutamakan, yo. Ini ada sing nawang. Gak beli kadé, sini ayo. Oh, iya, so. Ri. Ri. Sira pesan. Eh, sampai sini sedek mana? Ri. Eh, ada di siang sing kéngkén, sing mana? Ih, kok aduh. Nama kita mau ke Mabé nih, nah. Ngejepnya kawan 5 kali mau jujur kan kamu. Riki nah, riki. Nyén adané Gusnya adané. Cayo. Cayo. Ayo. Yo. Ayo. Yo. Wéh, suwuk di mana nya apa baju? Yo, nah, yo. Sing tahan ya. Eh, pegat sana, ini nama. Dia malah dia cewek-cewek. Ada apa tikoannya? Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Masa di sini sih, nah, nah, nah. Ayo, ayo, ayo. Eh, sampai seluk ini. Ayo, ya. Aduh, tadi seluk, nah. Eh, mau lihat. Tadi sing kéngkén masih kelapek kamu bersih. Ada yang itu. Ini polos aja. Eh, jangan bawa tas, tadi topet. Siapa nang tahu sama saya? Malih, malih, tiga kok. Adik. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Iwo, namanya wo. Kok, kok, Bang, di sini? Siapa namanya? Depi. Itu Depi, itu sing si wayang, sing si gedé, gedé. Yang lengkap, sayang. Bukan Depi ya. Di Komang Desa Duta Putri. Di Komang Putri. Ulang, ulang. Di Komang Desa Duta Putri. Di Komang Mesia Jelita Putri. Di Komang, Koming. Kenal aja beli galung ini ya. Alika ada beli galung. Ulah tunangan jadi ya. Hah? Beli ini. Oh, untung, untung, bebo, bebo, bebo. Menyamo ya, tuh? Nih, aku menyamo, pidan. Bisa titoan, Komang, ya, Koming. Sing, ané kéné dong. Bisa? Bisa. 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 Eh, sanggup. Itu gue ngancir tipis-tipis. Regina nak tulé, nah. Sekarang? So. Udah bisa angguk, ya. Kan kenyang-kenyang kita terus ke Bali aja. Ba, ba, ba. Terus, ba. Motor nih. Kamar mau tuh. Nikahnya ngajak-ngajak. Saya masih. Aku sing bisa. Nah, nah, nah. Lemu nek Kebo kan beli galung gitu kan. Kan lo, napas ayo. Lo nih ngongkok itu mengisi nak bepun. Iya, iya, tulis, tulis. Gek, bo, gek, bo. Nah, mat kemo tadi, mat kemo deh, ngok dulu. Saya masih, masih sekali. Terus, terus, Bang, terus. Terus gitu, nah, pasang kayak ini, jangan bilang. Sing kenyal demen, Bu. Sing. Saya masih, kami masih sama sekali. Demen gitu. Balung lagi. Balung lagi. Hah? Boleh. Apa lagi jadi? Ini lalu. Apa lagi? Kasih dulu, Nak. Leming, please, leming. Tangannya nih. Apa isinya? Kak, nawang, apa orang? Isi nyonyo ke sini. Nah, kawan. Engkén, kalau ini dengan dulu nah. Dulu nah. Engkén dulu. Kamu deh. Perkenalkan nama bapak, nama ibu dulu. Ini adan bapak, oh. Pak, maciri saya nama adan bapak nih. Anu nih. Siapa nama bapak? Ah, bapaknya Ni Made, oh, Wayan. Bapaknya Ni Made. Dolohan. Bapaknya? Sing tawang ibu pragat, ibu. Kamu masih kéné-kéné. Ibu. Ibu desa. Desa Manten. Mana ibunya? Tangan apa, sayang? Mana? Ini ratu ibu, eh. Kéné kurus, kurus okané ibunya cara selindung. Salah beli. Sing. Nah, nah, negak nah. Binjak, binjak banget. Ibu bang bengkok nah. Tukang ugal lah, tapi nang. Ijo, ijo, mau belajar mainan. Napi girang, napi, napi? Seleb, seleb. Bé, Ibu, kenapa, Bu? Bu, Bu, ngongkong, Bu. Bé, warna putih, Bu. Demen saking tiang ayah dini, di mana Tambih. Tumbén tiang nanya mriki. Berarti bonyang nawang tiang mriki nggih. Cek dong, Pak. Iji sendek, Pak. Lah, iya. Gis, gis, sendek. Kéné bedemenan titiang riki, adané di jagat Sétra Waribang, ada di jagat Kesiman. Iring sapamarga di leget tunggil, yén muah sayang Ida, ten nyameng kada, Ida nang mawibawa. Nah, paling melah jani tangkil ni, Ida Ratu Leget Tunggil.